Akining pagkamugna igsuon sa tong garbo. Segunda gid kini mga kaigsuonan sa atong pagka-dindot ta kay kahimtang sa kinabuhi. Usay mo kapaglaom, katabitang wa pa kay tay titulo, wa pa kay tay kwarta, wa pa kay tay daghan nga mga lisensya. Usahay, dali ra kay tang kamayon. Dali ra kay ta ingnog suri. Dali ra po kay ka makapasaylo. Pero nakabantay na baka nga pag-abot sa panahon nga daghan na kay kag lisensya ni pasa na kay civil service, pagka maestra, pagka doktor, pagka abogado o niya daghan na kay propiedad niya sikat na kay ka o sa imong ingnon sakit kina insulto ko pag-ayo. Insulto ko pagkatao. Na pagkatao tanawara. Usay umutaas ang ato ang kwarta. Mutaas ang atong kahibalo. Usahay kapag laom. Dili na punta matawag. Makabot sa Dios.